Lub tsev ntawm no ces yog uas phooj ywg Nyiaj Tswb Thoj lub na, los yog Nyiaj Tswb tus niam loj nyob rau sab teb chaws Nplog nrog rau cov tub cov nyab cov tub cov kiv lawv lub. Es vas thib uas 25 26 lub 12 hlis xyoo 2024, sai sai no cov kwv cov tij cov niam cov txiv thawj neeg txawm ceeb lawv muab Nyiaj Tswb lub kauj vab coj los tso rau sab teb chaws Nplog, xws li coj los tso rau ntawm Nyiaj Tswb lub tsev los yog niam loj lub tsev ntawm no rau cov tub cov nyab, cov ntxhais cov vauv, cov xeeb leej xeeb ntxwv, tej niam hlob txiv ntxawm lawv tau pom los yog lawv tuaj saib Nyiaj Tswb ib vuag no na. Noj qab nyob zoo rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg kwv tij Hmoob neej tsa sawv daws nyob rau saum lub ntuj huab ntuj cua. Es kuv Neej Zoo ib zoo siab rau nej txhua leej txhua tus los yog tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg, nrog rau tsoom hlub thiab hmov tshua txhua leej txhua tus, tsis hais tus hlob tus yau tus laus tus hluas, tus niam tus txiv los kuv Neej Zoo ib zoo siab tos txais nej sawv daws tuaj koom tuaj txhawb nqa, tuaj mloog kuv ua ntu zus thaum pib txog thaum xaus. Es thaum nej siv nej lub sij hawm lub caij lub nyoog, sij hawm muaj nqis tuaj koom txog ntawm kuv lawm no los thov nej ho tuaj pab nias kuv tiv tas tsa tus ntiv tes pub rau kuv thiab. Es thaum kuv muaj daim video tshiab tuaj mus lawm nej thiaj li tau nrog koom kuv ua ke nyob rau saum huab saum cua. Hnub no kuv kuj hnov ib tug hluas los yog tsev neeg Hmoob Thoj uas yog nyob rau sab uas Naj Mooj los yog nroog Loob Xas mus rau tsib rau, kuj tawm tuaj rau ntawm uas phooj ywg uas Zeej Xeeb Thoj tshooj uas tias Nam Zeej Xeeb no, kuj tuaj tham tau me ntsis me ntsis rau saum huab saum cua. Nkawd kuj sib nug txog hais tias yuav muab Nyiaj Tswb lub, los yog kuj nug tias tus tub ntawd ua li puas paub hais tias yuav muab Nyiaj Tswb lub kauj vab ntawd coj los tso li cas rau li cas, yuav coj los tso rau teb chaws Nplog los yog yuav rov qab tso rau tim uas Nyiaj Tswb tus niam yau no ne yom. Mas tus hluas ntawm no nws kuj los tham tau rau saum huab saum cua rau kwv tij Hmoob neej tsa txhua leej txhua tus paub qhov tseeb tseeb tsum tsum lawm hais tias xws li yog cov niam cov txiv, cov paub tab los yog cov paub dab paub qhua, los yog cov thawj neeg tseem ceeb, lawv kuj muab sib tham mus sib tham los hais tias lawv txiav txim siab muab phooj ywg Nyiaj Tswb Thoj lub uas kauj vab kauj leg los yog lub kauj plig coj los daws los yog los tso rau ntawm uas phooj ywg Nyiaj Tswb Thoj lub tsev nyob rau zos Naj Mooj 516 nroog Loob Xas. Vim hais tias lub tsev ntawd yeej yog Nyiaj Tswb lub tiag tiag los yog niam loj lub los yog cov tub cov kiv cov tub cov nyab cov ntxhais cov vauv nyob rau sab teb chaws Nplog tim no uas yog lawv niam lawv txiv lub. Ces thaum lub cev ces kuj yog tias muab tso rau tus niam yau los yog niam tshiab nyob rau sab teb chaws Amelikas thiab tus tub uas yog Nyiaj Tswb tus tub lawv yog tus tha, lawv yog tus uas lej uas yog Nyiaj Tswb lub ntees kuj yog tias dhau tiav tag mus lawm na. Mas ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg kwv tij Hmoob neej tsa txhua leej txhua tus, es hnub no kuv kuj hnov los rau ntawm tus phooj ywg los yog tus uas kwv los yog tus tub uas Hmoob Thoj ze Nyiaj Tswb tsev neeg los yog pab pawg neeg, mas nws yeej qhia tseeb meej lawm hais tias vas thib 24 25 no ces lawv yuav npaj uas tso Nyiaj Tswb lub kauj plig rau ntawm uas zos Naj Mooj los yog Nyiaj Tswb lub tsev nyob rau sab Nplog teb, es kom tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg kwv tij Hmoob neej tsa tus hlub thiab tshua nyob deb nyob ntse los kom ho tuaj koom tuaj saib uas yog phooj ywg Nyiaj Tswb ib zaug ua zaum kawg yam uas tsis muaj ib zaug ntxiv lawm. Qhov no kuj yog ib lub moo zoo los yog ib txoj kev zoo los rau ntawm uas tus kwv tij uas yog Nyiaj Tswb cov xeeb leej xeeb ntxwv los yog cov tub ntawd. Mas ib tsoom phooj tsoom ywg nrog rau cov niam cov txiv sawv daws txhua leej txhua tus, daim duab uas kuv muab tso tam sim no li no ces yog Nyiaj Tswb lub tsev nyob rau zos Naj Mooj na. Ho lub laj tsua siab siab ntawm no ces lub laj tsua uas nyob rau tim uas zos Naj Mooj sab tid laug mus rau nram uas zos 516 los yog pas dej tauv na. Ces lub tsev uas cov duab kuv muab tso rau ntawm no xws li yog Nyiaj Tswb ib txiv tub los mus rau Nyiaj Tswb tus niam loj los mus rau lub kauj vab no ces kuv muab coj los ua piv txwv rau peb sawv daws tau pom peb sawv daws tau saib xwb na, lub no tsis tau yog Nyiaj Tswb lub os na. Es thov zam txim ntau thiab yom, tsis tau txog los zoo li peb kuj cia li muab coj los tso ua piv txwv lawm los vam thiab cia siab tias sawv daws yuav tsis xav li cas thiab. Ces Nyiaj Tswb lub tsev no ces kuj yog nyob rau ntawm uas zos Naj Mooj xws li los rau nram uas tus dej uas Nab Tub nto plaws rau saum ncov roob no ces Nyiaj Tswb lub tsev nyob rau saum no na. Ces zoo li raws li sawv daws pom daim duab ntawm no ntag. Mas ib tsoom phooj tsoom ywg nrog rau cov niam cov txiv kwv tij Hmoob neej tsa hlub thiab hmov tshua sawv daws, phooj ywg Nyiaj Tswb ces kuj yog ib tug uas sawv daws yeej huab hwm los yog pab khuv xim pab hlub kawg nkaus. Tab sis peb yeej tsis paub los yog yeej tsis pom hais tias qhov dub yog qhov twg, qhov dawb yog qhov twg, Nyiaj Tswb txhaum yog txhaum qhov twg na. Mas kuj muaj cov tub huab tub cua kuj ntaus nqi lawm uas ntau ntau yam kawg nkaus, kuj muab hais tau ntau yam uas tej zaum yeej muaj tsis txog li ntawd thiab. Ib txhia kuj hais tias yog Nyiaj Tswb txhob tuaj Mes Kas Nyiaj Tswb yuav tsis tuag. Ib txhia kuj hais tias Nyiaj Tswb tsis coj los yog tsis tos Nyiaj Tswb tus ntxhais tuaj rau sab teb chaws Mes Kas tej zaum Nyiaj Tswb yuav tsis tuag. Tej no peb los yeej tsis paub, peb los yeej tsis pom tom ntej, peb ua neej tsis pom tom ntej tsis pom hmoov. Mas tej zaum Nyiaj Tswb tsis mus Mes Kas los tej zaum Nyiaj Tswb kuj tseem nyob, los yog tsis coj tus ntxhais lawv Nyiaj Tswb qab los tej zaum Nyiaj Tswb tseem nyob. Vim hais tias Nyiaj Tswb twb hais ib lo lus hais tias yus tsev neeg rov qab tom yus los yog yus dab yus qhua rov qab tom yus ces nyuaj heev no na yom. Nyuaj heev, nyuaj vim hais tias yus tub yus kiv tau muab yus foob no na. Vim hais tias Nyiaj Tswb tus ntxhais Maiv Awm no ces sawv daws yeej paub los yeej hnov ib puas xeem pua ntawm ua niam Nyiaj Tswb los yog Nyiaj Tswb cov txheeb cov ze hais tias yeej yog ib tug ntxhais uas coj tsis tus, tau ua plees ua yi los yog tau ua nkauj ua nraug nrog ib tug txiv neej, es twb muab ib tug txiv neej ntawd foob tsam no plaub ntug twb hais tsis tau tag. Ces kuj yog tias Nyiaj Tswb kuj yog tias chim thiab npau taws thiab, es Nyiaj Tswb kuj qhuab qhia tej ntxhais kom coj zoo kom ua zoo. Tab sis mas txog kawg tub ntxhais ho tsis yuav li yus hais, tub ntxhais ho tsis mloog lus li yus hais, tub ntxhais ho mus hais rau tej nai khub los yog tej nom tej tswv ces txog kawg raug plaub raug ntug. Qhov no yog qhov Nyiaj Tswb tias yus dab yus qhua rov qab tom yus los yog yus tub yus kiv rov qab tom yus foob yus na. Mas qhov no yog ib qho li uas 30 40 percent ntawd na. Ho qhov 30 40 percent ntxiv ntawd no mas nws los poob rau uas ntawm uas Nyiaj Tswb cov uas vij sub vij sw los yog kev phem kev tsis zoo yav tag los los yog muaj tus nywj no na yom. Muaj tus nywj ntawd txog xyoo poob rau ib tug leej twg los yog los aiv los raug ib tug leej twg lawm ces nws yuav yuam kev los yog nws yuav uas raug kev tshwm sim yam phem yam tsis zoo no na. Ces kuj tsis paub hais tias muaj tus nywj los yog tus uas vij sub vij sw ntawd los yuj los yog ua phem ua tsis zoo rau Nyiaj Tswb ces Nyiaj Tswb thiaj li nrog qhov ntawd mus lawm, txiav txim siab tias dai hlua tuag los yog txiav txim siab tias tuag zoo dua los xyov yog li cas na. Mas tej no sawv daws yeej muab ntaus nqi ua ntu zus los yog tham ua ntu zus, tab sis lub tseem ntsiab tiag tiag ces peb yeej tsis paub hais tias yog tim phab uas dab qhuas puas los yog tim phab uas Nyiaj Tswb tus ntxhais. Mas tej no peb tsuas tham tau li qhov peb tham, peb tsuas hais tau li qhov peb hais xwb. Qhov tseem tseem tshaj plaws ces peb yeej paub tsis tau txog hais tias qhov twg. Txawm peb paub lawm los peb yeej tsis hais tsis tau hais tias 100 percent hais tias yog qhov twg rau qhov twg. Mas ib txhia yeej hais meej meej tseeb tseeb lawm hais tias yeej yuav tsum yog Nyiaj Tswb deev Nyiaj Tswb tus ntxhais xwb mas Nyiaj Tswb tus ntxhais thiaj li tom Nyiaj Tswb. Es coj Nyiaj Tswb tus ntxhais mus kuaj ces yog Nyiaj Tswb cov nab xwab los yog cov uas kuaj me nyuam hauv lawm ntag. Tab sis mas kuv tsis nkag siab lawm tias tub thiab ntxhais no, ntxhais los yeej yog yus roj yus ntshav, yus roj yus ntshav los yeej yog yus roj yus ntshav. Thaum mus kuaj lawm ne, ua li yuav kuaj tus ntxhais cov xwb los yog yuav kuaj tus txiv cov nyob rau hauv los yog li cas? Kuv kuj xav tias ntxhais cov roj cov ntshav los yeej thooj ib yam li txiv cov. Thaum muab coj mus kuaj lawm ces yeej hais tias yog txiv cov no, kuv xav li ntawd xwb lauj. Mas yog hais tias lwm leej lwm tus tau phua pha nrog Nyiaj Tswb tus ntxhais ntawd es kuaj yeej yog tus hluas nraug los yog tus kab tham phib ua rau tus ntxhais ntawd saib tsis taus tus ntxhais ntawd, muab tus ntxhais ua dev ua npua muaj me nyuam los yog muaj nab xwab nyob rau nws lub cev coj mus kuaj ho paub ho pom tias yog lwm tus no ces kuj paub thiab los mas yog. Ces sawv daws yeej muab tham ua ntu zus los yog tham tau ntau yam kawg nkaus na cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws. Es peb kuj saib chaw tham, peb kuj saib lus hais, peb kuj saib uas Nyiaj Tswb tsev neeg los yog lub koob meej mom hais thiab na. Vim peb txhob uas lam tau lam ntxub ntxaug Nyiaj Tswb los yog saib tsis taus Nyiaj Tswb hais rog hais dig hais li ub li no. Yam uas yus hais tau lawm ces yus hais, tsis tub ntshai tub qaug leej twg, qhov no tsis yog na cov niam cov txiv. Mas thaum uas ua ntej Nyiaj Tswb yuav tag sim neej ntawd, Nyiaj Tswb yeej hais tias thaum Nyiaj Tswb tag sim neej mus lawm, tsis pub leej twg ib tug twg yuav tuaj hais phem hais tsis zoo, los yog hais lus siab lus qis hais saib tsis taus Nyiaj Tswb, thaum ntawd Nyiaj Tswb tsis txaus siab rau tus ntawd. Nyiaj Tswb yog ceeb toom ua ntej tag Nyiaj Tswb mam li mus dai hlua, Nyiaj Tswb mam li mus tuag. Mas los rau tom qab no tseem muaj cov tuaj hais zij qab nkas, hais siab qis rau Nyiaj Tswb los yog ntxub ntxaug Nyiaj Tswb li ub li no na. Ces npaum li cas los kav liam cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws, sawv daws tsis saib qhov tseeb, sawv daws tsis uas hais qhov uas kom yog los yog kom luag yuav tau yus los yuav tau. Thaum muaj siab muaj qis li cas rau lawv, lawv ua li cas los yus ho txhob tu siab rau lawv xwb. Qhov no yog yus lub peev xwm, yog yus hais tau lawm ces nyuaj li cas tom ntej los yog nyuaj rov qab rau yus xwb no na. Mas ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws txhua leej txhua tus, kuv rov qab tig los tham txog ntawm uas Nyiaj Tswb lub kauj los yog lub vaj kauj lig ntawd. Mas yeej hnov tus phooj tus ywg los yog tus kwv tham meej tseeb hais tias vas thib 24 los yog 25 mus rau 26 ntawd, nyob rau ntawm lawv laij kom haum uas hnub puv ib tsug 13 hnub los yog hnub zoo es yuav tos Nyiaj Tswb nyob rau sab teb chaws Amelikas los daws kauj vab kauj lig. Vim hais tias Nyiaj Tswb no ces niam Nyiaj Tswb lawv kuj yau tshiab ntawd kuj muab Nyiaj Tswb thau los ua dab ua qhua vas thib 7, vas thib 8, vas thib 9 no ces lawv muab ua sam sab. Ces los rau vas thib 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, ces kuj yog tias tau li ib vas thiv los ib vas thiv ntau me me no lawm. Ces tshuav li uas yam heev kawg nkaus los ib vas thiv ntxiv xwb. Ces lawv twb npaj uas Nyiaj Tswb lub kauj vab, lub kauj plig los ua los yog los tso rau pem uas zos Naj Mooj 5 rau pem. Es yog tus niam tus txiv tus phooj tus ywg los yog cov tub ntxhais hais kwv txhiaj, los yog cov niam tsev hais kwv txhiaj nrog Nyiaj Tswb, es leej twg paub los yog leej twg hnov tej tub huab tub cua tham lawm no los txog hnub ntawd sawv daws yeej paub sawv daws yeej hnov hais tias vas thib twg hnub twg lawm ces sawv daws muaj pluaj siab dawb siab zoo siab loj siab dav, muaj txoj kev hlub ntsim tshua txog ntawm uas phooj ywg Nyiaj Tswb los sawv daws mus saib mus xyuas, sawv daws ho mus hlub Nyiaj Tswb ib zaug ua zaum kawg los yog saib Nyiaj Tswb ib zaug ua zaum kawg. Qhov no kuj yog ib txoj kev uas zoo rau peb Hmoob, los yog kuj zoo ib lub koob ib lub npe rau Nyiaj Tswb. Thaum nyob rau sab teb chaws Amelikas los kuj muaj cov hlub cov tshua, cov tuaj saib tuaj xyuas tuaj nta Nyiaj Tswb lub ntees los kuj tuaj coob kawg nkaus puv vaj puv tsev. Ho kom uas Nyiaj Tswb lub kauj vab kauj plig ntawd los tso rau teb chaws Nplog no los tej zaum kuv yeej nkag siab los yog paub tau tias neeg yuav tsum tuaj coob heev. Vim hais tias tus hluas ntawd kuj tias cov kwv cov tij, cov niam cov txiv, cov thawj neeg txeem ceeb lawv kuj yuav npaj kom tsim nyog Nyiaj Tswb lub ntees los yog Nyiaj Tswb lub kauj plig. Lawv yuav npaj kom ua kom zoo nkauj thiab no ces tej zaum ntshe kuj yuav lom zem, los yog neeg kuj yuav coob thiab txhua leej txhua tus kuj xav tuaj saib kuj xav tuaj xyuas, saib ib muag Nyiaj Tswb ua zaum kawg cov niam cov txiv cov kwv tij Hmoob txhua leej txhua tus na yom. Ces hnub no kuv kuj muab phooj ywg Nyiaj Tswb los tham ua ib ntu uas txog ntawm uas Nyiaj Tswb lub kauj vab kauj plig uas yuav npaj muab coj los tso tsis ntev hnub tom ntej no. Es cov tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg kwv tij Hmoob neej tsa, xws li yog cov txheeb cov ze ntawm Nyiaj Tswb pom los yog cov qhua nyob rau sab nraum ib cab ob peb txhais, uas yog cov nyob deb nyob ze tus tuaj tau los kuj tuaj koom, tuaj saib tuaj xyuas phooj ywg Nyiaj Tswb, vim nws yog ib tug nrov koob nrov npe, muaj suab muaj npe, ua li Nplog hais nws muaj xwj muaj xiam uas txog peb Hmoob kab li kev cai. Txhua yam uas yog Nyiaj Tswb tau kawm, Nyiaj Tswb tau paub txhij paub txhua. Tus twg Nyiaj Tswb txiav txim siab pab los Nyiaj Tswb kuj txiav txim siab pab, pab yam uas dawb paug. Kuj zoo siab rau tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws tuaj koom kuv ua ntu zus thaum pib los txog thaum xaus na. Es ua cov niam cov txiv sawv daws tsaug ntau ntau, es sawv daws mam li sib ntsib dua lwm lub xuab moos tshiab los yog daim video tshiab tom ntej es nyob zoo rau.